Hi everyone. Hi, the children of God or the children of Jezebel. Hi everyone. I just want to say a quick video to the children of the world. The children of the world, listen. I just purpose it to talk to you people. You see, I seems like something is wrong with your brain. Is it so? Okay. The children of Jezebel and Pharaoh. Listen, make I start for the men. Pharaoh children, God, he wan save soul. He wan make everybody come to him. Una the men, una say una wan send women to hellfire because una sef belong to the hellfire, because una be Pharaoh children. So una say una no send Pharaoh son, una say una no send, una no send anybody come. Make I tell una, all the whole Nigeria, the whole Benin, make I from my country start am. See, make I tell una, if una no see who talk to una, una mama don blind, una mama, una papa don, e don even dead. Make I tell una, una be disgrace to the whole nation. Una be disgrace to the whole world. The time wey me dey grow come, I never see all those kind thing wey dey happen. I never see am. But just unfortunately, this time now, every son of Pharaoh dey start to dey perform their Pharaoh message. You see why I use put Pharaoh message? Because una come from Pharaoh. Benin people, una need to wake up. Una own is too much. It's getting worse. The whole men, Benin men, una own too much. Una no see who talk to una. Make I talk to una. Una mama don put head knack stone. Una papa don use the head knack stone. Una family don, they don use their head knack stone. So they still carry una say make una use una head knack stone. Una no see who talk to una. Benin men, una no get fear of God. Una no get fear of human being. Una no get fear of una mama. Una no get fear of una papa, either una friend, either una neighbor. Una no see who talk to una wey una dey craze for Facebook and Instagram and YouTube. Una dey craze for all these things wey I mention. Wey some men, better men, wey really get sense, wey papa and im mama culture, wey im father e put for ground, e talk sense for inside im brain, wey im mother talk sense for inside im brain, you no go see them for Facebook, you no go see them for Instagram, you no go even see their word outside. Na that one na im God create. God die because of everybody, but he die purposely because of those people, because they hear the word of God. They no dey behave like all those animal people. The men, animal, una men like una, na im dey work, dey earn money, dey bring money come house. Dey work, say, oh, God say men should work. Then the Pharaoh children say they no wan work. They wan depend on women. They say women, they fit do anything wey they like, e no concern them. They just need that money to eat. Then they dey see the men wey dey work suffer, dey feed their family. As Bible say, man work, feed your family. Woman na housemate. You see these Pharaoh children, they say make women dey, make dem dey go dey work, make dem dey bring money. Na una dey cause am make women dey go road work. Na una dey cause am when women dey naked for Facebook. Na una dey cause am make women dey talk nonsense for Facebook. Something wey you no suppose to talk, wey no get meaning, you go dey talk am for Facebook. E no care. E go say, ah, na because of money. E wan make YouTube pay am. E wan make Facebook pay am. If you take that money, when you die, where you dey go? Na hellfire. When you die, I promise you, na hellfire you dey go. If you say this person wey dey talk say God say don't judge, you wrong. God say judge a judge word that will edify my name. You understand what is the meaning of edify? A word that give glory to God. If you no know what is the meaning, e come be say you lack of sense. That illiterate na im dey worry una, especially Benin men. Una need to go and work. Benin men, una need to go and work. Don't be staying on Facebook, be blaz, be saying such of word, be saying something that no necessary. Men wey e good, you go see them, they go dey work. You no go see them, you no go even hear their word. You see all the old men wey be half men, wey come from Pharaoh children. Una be half men. You know what the meaning of half men? Half men. Men wey complete, na dem dey work. Men wey be half men, na im dey house. Dem no dey work, dem dey wait for their wife or their girlfriend dey make bring money make dem take eat. Money wey you go eat, wey you go die, you go go burn for hellfire. Because the women wey put una for house, dem be nuisance. You know what I mean by nuisance? Nuisance. Nuisance mean some people wey dey, something wey dey bin, something wey dem throway for dustbin, na im be nuisance. You see the English wey I use to tell you now, that is nuisance, because I dey mix broken so that people can understand what I'm talking about. You go tell man, tell woman say make e go work, you go dey house, you go dey clean house. Did you read your Bible? Are you not ashamed of yourself? As a man, you go dey under woman. Woman go dey cook, dey give you. E go dey command you for house. When your mate, men like you, dey work, dey work, dey give their family, you dey craze, dey lick woman. How dare you do that? You didn't read your Bible. Bible condemn those things. All because of money, you no fit go work. Huh? Men, Benin men, Benin men, Ishan men, Urhobo men, Igbo, Hausa, whatever the country wey dem come from, from that Nigeria, that Benin, all of una come start to dey lick toto. Oh God, the day wey una mama born una, the day wey una papa born una, e waste time. E waste time. If I dey hear that story, e waste time. The toto wey dey smell, you go lick am because of money. The toto wey blood dey, you go lick am because of money. The toto wey no wash for how many months, you go lick am because of money. If na juju dey inside that toto, you go lick am. If na bad spirit dey inside that toto, you go lick am. If na snake na im that toto be, you go lick am. If na fish that person be, you go lick am. Oh God, have mercy. You see say you don condemn for life. God never even swear for you, judgment e don set. Nothing go reverse am, because everything wey you do, God dey look am. God dey look you with that woman wey dey open that smelly toto for you, make you dey lick. Because me wan give you money, the small money wey you go die, two of una go go blame una sef for hellfire. How dare you do that? Na mother born you. That money wey go give you finish, you go carry go give your mama. Your mama go dey chop am, your papa go dey chop am, life go dey sweet dem, life go sweet dem, go sweet dem go hellfire. The day wey dem go die, you see that money wey you dey give dem, wey you dey lick toto put, God go bring everything come out. He go tell dem say na dem send you. Your mama go suffer die, your papa go suffer die, because it's the lack of sense. As the lack of, two of the lack of sense, you sef lack of sense, so dem no fit train you, dem no fit tell you what to do, dem no fit ask you which job you dey work wey you dey get money. No me, my pikin. Dem go tell you say no me, you can go ahead, anything wey you like, take make money, chop im money. Na woman, e say e like, na prick go kill una, na toto go kill una. As una take dey disgrace Benin, as una take dey disgrace all the whole Africa, na hellfire na im be una house, na hellfire be una house. God say judge, a righteous judge, a judge that edified my Almighty God, a judge that give glory to God. That what we are saying, God is pulling people out inside hellfire. You are still entering inside. You people are still going there to perish. You that put woman for house, you see your life. You see as your life condemn. Your life condemn. You know wetin be condemn? Condemn, you no get wetin dem use to do. You no need to dey talk come outside. You no need to dey talk. If you fine, your toto good, you good, you for see person wey put you for house as a housewife, as a good housewife, as a good housewife that have character, that have manner, that know what is right, what is wrong, that know how to train a husband, that know how to train a children. Then e come be say na you marry man put for house. No be man marry you, na you come marry man. Bible say na man dey marry woman. But una own generation, na woman na come dey marry man. All because you want prick, prick wey go kill you, carry you go hellfire. Toto wey go kill the man, go carry am go hellfire. For una pikin present, una go dey say all sorts of words. Your pikin present, your pikin wey una go quarrel, your pikin go dey hear wetin you dey talk, say, "Ah, na mama put am for house, na mama dey feed everybody." That one no be disgrace? The thing wey una dey do, no say una pikin dey copy am. Una hit una head for stone. Wey una no dey see person wey talk to una. Una no dey see person wey talk to una. Una no go enter house. E don do make una enter house, make una dey shame. The whole Benin for Facebook, wey dey mess up for Facebook, wey dey do anyhow, make una enter house. Una own too much. Una own too much, Benin people. Isha, Urhobo, Esan. Una own too much, make una enter house. Una don spoil the whole Facebook. Wey Yoruba dey Facebook, another tribe dey, una dey hear their word? No word. Even though they wan talk, they talk with their dialect. You no go understand. Me, I come from Yoruba. Me wey I dey talk to una so, I be part Yoruba, part Benin. Una illiterate, eh? I no know where for come. Na hellfire that illiterate wey una get for come. Na there, na devil come give una that illiterate. But you wey say you go school, you say you sabi write. Na inside Facebook na im dey say make you come dey write that write. Na inside how they take dey talk, how they take dey naked, how people no go dey husband house, na im you come dey find. How they go take dey find man, na im you come dey find. Come, you no get work. People dey do cleaner, people dey do housekeeping, people dey work, women dey work. You people be a stupid people, stupid men, stupid women, half women, half men. You know what is the meaning of half men? That is Satan half people. People that come from Satan, na be the half men, half women. How dare you? You go just carry Facebook, just put am like say na your papa, your grandpapa, the papa wey born your mama, na him get am, or the one wey born your papa, na him get am. Nothing wey una no dey talk for Facebook. Nobody wey una no dey abuse. Come, you wey dey abuse person, you wey dey abuse person mama, you go abuse person father. Eh? You carry head hit stone? The day wey your mama born you, hit bottle? No. Okay, wetin dey your head? The head, the curse wey dem lay for your head, wey dem no fit put am for ground. The juju wey dem lay for your head, your man with your papa no fit put am for down. And you no fit surrender yourself to Christ, make Christ put am for down for you. You say na inside Facebook na you go come dey abuse person mama, abuse person father, abuse everybody. You no even get respect. Who again? Na Benin. You no go come life again. You no go come life. If Jesus come, he come take him children go, say he smash the whole world, say he wan create another world, you no go come life again. Your parents no go come life again. Anybody that surround you no go come life again. Body that support you no go come life again. People that watch you, dem no go come life again. All of una go perish for hell. Una no go come life again. You wey born, you born husband, come be say na husband come dey train your pikin. Wey woman na suppose to get feeling of children, na man come dey get feeling of him children. How dare you? How eye wey you say the children go take look you when they grow? Do you sure you are a good mother like that? You are not a good mother. You are not a good mother. You are a half mother. Half mother mean you carry your head hit stone. All because of prick, you just dey carry yourself dey knack am. When you carry HIV now, you go dey spread am. Because na that HIV na person fit spread wey no get cure. They only give person, give them medicine make they take dey sustain themselves before they die. You just carry pikin born throw away. You just carry your pikin, you born am, you give am for men make e dey carry dey go. And you call yourself say you be woman. Are you not ashamed of yourself? You no see person wey talk to you. All sorts of evil. I no blame you. If you like, you curse person, not me. Because person wey fit born, e carry pikin give man make e dey train am. So anything wey you like, you fit do. You fit curse person, curse person parents, curse person pikin. E no matter, because your own, you don give, use am take do sacrifice for your husband. All because of prick. Your husband prick no contain you. Your husband prick no satisfy you. Till your toto come be fry pan. Till your toto come be rubber. Already don be rubber. If you don born two, don born three, don be rubber. And you go still dey talk. The funniest thing na una dey talk pass on YouTube. Na una still dey talk pass for Instagram. You dey think say you too much. Make you look yourself for mirror. Make you see as you ugly. With that your square face wey you get. With that your ball eye wey be like say you wan comot. The ball eye wey wan fall, when small pikin go see am, e go fear. E be like sugusugu eye. Una know wetin be sugusugu? That bear, that big bear wey person go see am for night, e go fear, e no go let person move. Na im be sugusugu, na so your ball eye be. Mouth no good. All the thing wey dey come out for your mouth na evil. No good thing dey come out for your life. And you no even care, you know say if you die, na hellfire you dey go. Both the people wey dey side you, both the who dey look you, both the who dey tell you say go ahead, all of una go burn for hellfire if una no repent. Jesus tell me make I come warn una, una own too much. If una no repent, na hellfire una go burn. Everlasting fire na im go burn una. As una dey disgrace God, una dey disgrace the name of God. Na hellfire na im go be una house. God wey come die for una, he tell una say una repent for all those things. Obey me, una say no. Una dey obey Satan. Una go dey proud because of small thing. You dey curse your friend, na so you curse him pikin. You wey dey curse person pikin, you know you never get. You dey curse person pikin. How dare you curse person pikin? You get sense? You no see say you no get sense? You use your head hit stone. Your mama use him head hit stone. Your papa use him head hit stone because they no train you. You lack of maintenance and training in home. Because if you dey train you properly, when you come outside, you know how to talk to another person pikin wey you never get. But you will say, "Don't laugh who don't have pikin." Yes, they don laugh you. It's you that cause somebody that laugh, that have pikin. Because you no get that, that is the baby body wey dey with you. Your body dey hot, you dey cause other person pikin. No worry, as you cause that person pikin, the suffer wey you go receive for hellfire, the suffer wey you go receive for Satan hand. You see all the whole thing wey una dey do, God dey write am. Make una go ahead dey do all sorts of evil, all sorts of nonsense, nonsense, nuisance people. Una be real nuisance. You know what is meaning by nuisance? When oyibo, una go say oyibo, how many oyibo una see say e dey disgrace theirself? Oyibo wey you see say e dey disgrace himself, you know say that one na junkie, e don die. Drug don kill that one, e no get wetin dem go use am do again. Na people wey dem dey throw away for bin. Na junkie wey dem dey throw away for bin, na so dem go still throw away una too for bin. You go say this person wey dey talk no get wetin. If you see who dey talk, when you go see person wey dey talk this thing, fear no go let you look my eye. They never born your own grandpapa, grandmother, they never born am. Fear no go let you look my eye. Fear no go let, they never born you reach like that. See that craze wey una dey craze for Facebook. The day wey you go see person wey dey talk, wey you go see him face, eh? Na that day, that craze, eh? You go find where you go go pack am put for your village. Only una na im dey alive. Everybody Benin. If you bring Benin passport come out, na disgrace. If you mention Benin name for outside, na disgrace. If they just hear say Benin or they just hear say Nigeriani, na problem. Make una enter house, Facebook people. If una know say Facebook no let una do, make una enter house, una be disgrace. Yoruba start this Facebook, no one. You go see them, they go quiet, they go respect. Una mentality, una mentality, una no use am do anything for Benin, una no use am do anything for Nigeria. All to curse people, to insult people, to disgrace the whole nation, to disgrace the whole Benin. Una dey proud say una be Benin, una no dey shame. Benin wey dey craze, na you dey proud say you be Benin. Or Urhobo wey dey craze, na you go dey proud say you be Urhobo. Or Ishan wey don die finish for him village, na you go dey proud say him be Ishan. Ishan people na dead people, because all those people, they no get wetin they go use do. Benin just say make dem manage them. Benin manage Ishan. Ishan no get wetin they go use do, because Ishan with Benin no be friend before. They no be friend because Ishan dey want make Benin dey give them chance make dem take dey talk say na dem get right. Na the law wey Benin no wan give person, because Benin is Benin. Who know Ishan? Who know Ishan? Ishan wey come, Ishan wey go marry Benin, go say, he go think say he don marry, he marry Jesus. Na so e shall be. Who know Isha? All Isha wey dey Facebook, make una enter house before devil go come smash all of una. Jesus dey come, come smash all of una, come put una for cage. Una don die, una just dey there, una don die, una soul don die. All of una wey dey come Facebook, come naked, come talk anyhow, come insult person parents. When one somebody, one person just do something, you go start to dey insult innocent people, dey insult old men for no reason. Make una enter house, make una enter house. See, I continue to dey disgrace una. All of una, I come dey mention una name now. Una name, una name dey my file. All of una. Both the one wey marry, you marry, you say your husband marry you, you come out for Facebook, you go respect yourself. You need to respect yourself as a woman. The husband wey marry you, whether he no, he blind or he use him hair hit iron, me no know. Whether na half man na him marry you, me no know. Because if na half man, he go leave you make you dey talk rubbish. If na no man wey normal, he no go leave you make you come dey misbehave for Facebook. He no go leave you make you come dey talk anyhow like illiterate. You be say you be go school, but the school wey you go, all na illiterate. If you go school, go office, no be Facebook go come dey craze now. Even though you come Facebook, use am do better thing wey go give glory to God, wey go change people, wey go let people come to Christ. No be to craze for Facebook because of little change. When you go die, you go go hell for hellfire. That little change no go follow you go hellfire. Na only you wan go burn. You go dey burn. You go burn. You know how charcoal be. You go burn for there. You go regret the day wey God create you. You go regret. All of una wey dey come Facebook, come dey craze. All of them, day una go die, una go regret the day wey God create una. All stupid animal, stupid animal. People wey no get wetin dem use take do. But the one wey dey bleach, how dare you? You go dey bleach, and you call yourself fine girl, you dey bleach. If you dey bleach, you no be fine girl, you be idiot. You know wetin be idiot? Very big idiot, no small one, big very idiot. Who fine? How God create you, you leave your natural colour as a beautiful woman? When you don done yourself, you don tell God say the colour wey give you no good. All say you because of prick, that prick na him go end you for hellfire. You and that man, una go end una self for hellfire. As that man no fit talk to you say no bleach your colour again, na hellfire two of una go end. God tell me say me I come tell una. This thing don dey me. God don tell me since 3 days. Me I warn all of una, and I continue to warn. I come dey mention una name. Una just dey my file. No be una, no be file even dey, dey my heart. As I take see una, na so I take deal with all of una. All those rabbit, all of una na rabbit, rat and rabbit na una be for Facebook. Rat and rabbit na una be. Una mama dey clap hand follow una say make una come meet am for hellfire. But the one wey mama don die, you go say your mama go heaven. Which heaven? Your mama dey hellfire. Which heaven? Your mama wey no fit train you wey dey alive, wey no fit caution you how you go grow in God, how you go grow in faith, how you go grow in where Christ dey, how you go take know God. You go say e die, e dey heaven. Which heaven? E dey fire, e dey answer query there. E dey burn. You go, if you die, you go meet your papa and your mama there. Make una go dey burn together. Don bleach himself finish, you go start come dey craze for Facebook. If you need money, go and work. Go and work. Your mate is working. Your mate is working. People that worship people, all of you, all of you go perish in hell. By the name of Almighty God, una go perish in hell. If una no repent, as una hear this thing, as una look am, una no repent, una go perish in hell. The day wey una go die, you go see everything go come outside. You wey don done your body, if you fine, you go see man wey go marry you without bleaching your skin. You go see man wey marry, person wey dey talk to you, I no bleach my skin. If you see me, if you see the man wey marry me, well know, well know, well know, I no bleach my skin, I leave my colour. When you no fine, na you go bleach your skin na. You do am because of man. Eh? But the one wey say he marry Hausa, If that one say na Hausa e marry, start to dey craze for Facebook with the useless nyash wey e dey carry go. Person wey dey talk to you so, me sef still get nyash. If you see my shape, dem dey sit down on top of my nyash. You marry Hausa, you see your life. Benin wey go marry Hausa, you see say you be fool, and you go dey call God, and you say your husband say na Christian. Na so your husband na Christian, na hellfire your husband go enter. Ask am make e read the Bible. Tell am make e read the Bible. Shebi you say you go school, read your Bible. God tell you say make you dey put beruka for head? God tell me say make you dey side people wey dey naked for Facebook? You dey tell them say wetin dem like dem go do, you sef you fit do am. Don't worry, you and dem go go meet una self for hellfire. You go blame the day wey God create you, the day wey your mama born you to this earth. You go blame yourself, and you go dey call God, dey use God name to deceive people. How dare you? You comot go marry Hausa, Hausa wey be Muslim. You dey tell people say na you convert am, na you be Christian. You no see who talk to you. You are a big fool, real big fool, for telling that person wey dey naked say he should go ahead. You are a very big fool. Look your nose. You are a very big fool. You are a very big fool. If your husband get money, say you get money, you go go find work. You never pass where you no dey work. Your mate dey do cleaner. You need to go and work. All of you need to go and look for a job. If you dey Facebook, you talk better thing wey go give glory to God. No be all those rubbish, all those nonsense wey people dey hear for Benin mouth. Benin mouth, una be disgrace to God. All Benin wey dey do anyhow, all of una be disgrace to God. Una be disgrace to God. All those e-goats.